100 чыл мының алнында хакас чонының тархынында уғаа танығлығ кирек пол парған. 1917 чылда часхыда Асхыс аалда, анаң чайғыда Чарковтар аалында чон чыылызып, хырыс салҷаң, мал хадарҷаң чирлер сурин, ӱгредіг, имнег паза олардаң даа пасха сурығларны ӱзӱрген. Ікінҷі чыылиинда Минсуғ тадарлары хакастар тіп аданарға чарадығ алыбысханнар. Таштыптағы чир-суғ ӱгренҷең музейде ана ол киректерге паза соондағы тустарға чарыдылған кӧзідіг 1 ноябрьдаң сығара тоғынча. Пӱӱн музей устағҷызы Елена Барашкова пастағы школаның ӱгренҷілерін удурлапча. Кӧзідіп, чоохтир ниме уғаа кӧп. Оларға, чтобы читкен, хайда олар чуртапчалар, кем олар полчалар, хаҷан олар, ниме, пістің хакастар тіп адаларға, олар даа аданнар. Аннаңар палаларны прай чоохтап пирчебіс піс аны. И пусты тадар палалар пустың адын алчурғаннар, уятпин, піди, ниме, чтобы олардың чуртастарында полысхан оларға. Ниме, чалтанмааннар олар пустарынаң. Кӧзідігде хакас чонының чуртазында 100 чыл аразына пол парған алызығлар прай таныхтал парғаннар. Оларны архив пічіктері паза иргі сомнар чахсы киречілепчелер. Хазнада полған килкім алызығлар ідӧк алалайынҷа кізілернің ӱлӱстері пастыра кӧзіділче. Ӱгредіг программазы хоостыра олғаннар пу киректернең таныстар. Музейзер чорыхтазаң, оларның тілег-істезіг тоғыснаң айғазар кӧңнілерін кӧдірді. Мин сағынчам тирең кӧр поларға Хакасияның историязын, пар килерге библиотеказар, хыр поларға книгалар, анаң килерге музейзар. Маңзырабин хыр поларға пу выставканы и прай піл поларға. Хакас чонының 100 чыл аразындағы тархынын 1917 чылда полған Октябрь революциязынаң паза совет ӱлгӱзінең чара кӧрерге киліспинче. Россия хазназында пол парған килкім алызығлар чонның чуртазына прай саринаң тиелген, кӧп ниме пирген. Улуғ абам чоохтаҷаң, минің советский власть полбаан полза, палаларым прай даа чалҷы поларҷыхтар. Ниме. А советский власть парда, ол оларды прай ӱгрет полған, тура пӱдір полған, ну, прай позы кӱстенген, ус полған, аннаңар, хайди тирге, позының сылтаанаң, советский власть сылтаанаң ол палаларынға мындағ мағат чуртас, аның палаларынға мындағ чуртас мағат пиріл парған. Пу чапсых кӧзідігні Леонид Романович Кызласовтың адынаң Республика музейі ӧнетін город-аймахтарҷа ал чӧрерге тіп пӧгіннең тимнеен. Таштыпта ол ноябрь ай тооза полар. Пу тустың аразына аннаң аймах кініндегі паза ырах-чағын ааллардағы чуртағҷылар танызып аларлар.